Y hoy nos acaba de llegar un paquete de Mundo Unicornio. ¿Qué creen que hay adentro? ¡Vamos a descubrirlo! ¡Wow! ¡Una bolsita de unicornio! ¡Happy Puffs! ¡Nos encantan los Happy Puffs! Acuérdense que los pueden encontrar en tiendas Oxxo. ¡Wow! ¡Están bellísimos! ¡Stickers del clima! ¡Wow! ¡Casitas! ¡Wow! Con su gran labor por embajadora de marca, te agradece su gran participación como vocera de Mundo Unicornio. ¡Gracias! Gracias, Mundo Unicornio. ¿Dónde viene otro Happy Puff? ¡Vamos a abrirlos! ¡Wow! ¡Tiene un jueguito! ¡Posters! Unicornio mundo, unicornio. Es la alegría, es la alegría, es la alegría que vive en tu corazón. Sueños y juegos de ilusión, fiestas y dulces tardes felices. Sueños y juegos de ilusión. Imagina un arco iris entre bombones y caramelos. Otros Amaya y Ale bailan entre colores todos cantando. Mundo, unicornio mundo, unicornio mundo, unicornio mundo, unicornio. Es la alegría que vive en tu corazón. Sueños y juegos. ¡Amamos nuestros Happy Puffs!